Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa bihi fid dharain amin. Faslun wa khamsatu awqatin la yusalla fiha illa salatun laha sababun ba'da salati subhi hatta tatlu'a asy-syamsu wa 'inda tulu'iha hatta tatakamala wa tartafi'a qadra rumhin wa idza istawat hatta tazula wa ba'da salati al-'asri hatta taghrub asy-syamsu wa 'inda al-ghurubi hatta yatakamala ghurubuha. Qala al-musannif faslun wa khamsatu awqatin. Fasal baru bab hanyar tentang ada 5 waktu. Wa khamsatu awqatin, ada 5 waktu yang la yusalla fiha, tidak boleh sembahyang di 5 waktu itu. Kita wajib sembahyang 5 waktu. Kita disuruh juga sembahyang sunat, macam-macam sembahyang sunatnya terserah aja. Bahkan ada namanya sembahyang sunnah mutlak, sembahyang sunat benar ya. Tapi di sehari malam ini ada 5 waktu yang memang kada boleh sembahyang. Kalaunya puasa itu setahunan boleh aja puasa, kecuali hari raya, hari tasyrik kada boleh puasa. Nah, sembahyang ada juga sepanjang waktu siang atau malam itu boleh sembahyang, terserah aja, kecuali 5 waktu ini. Illa salatun laha sababun, kecuali sembahyang yang ada sebabnya, karena perincian. Yang kada boleh sembahyang pertama ba'da sholati subhi hatta tatlu asy-syamsu, sesudah sembahyang subuh sampai terbit matahari, itu kada boleh sembahyang subuh. Nah kayak ini tunggu sembahyang subuh kita kada boleh sembahyang sampai terbit matahari, karena ini terbit matahari itu sekitar jam 6-an. Nah sampai situ kada boleh. Sembahyang isyraq Bang, sembahyang isyraq itu imbahnya kira-kira jam 6 seperempat, 6 lewat seperempat. Ada yang time terbit matahari sama isyraq, kada. Bilanya di kalender waktu sembahyang Sabilal Muhtadin itu ada tulisannya imsak jam segini, subuh jam segini, isyraq jam segini, syuruk bahasanya. Nah syuruk itu lebih 10 sampai 15 menit itu sembahyang isya. Yang pertama. Yang kedua, wa inda tulu'iha hatta tatakamala wa tartafi'a qadra rumhin. Nah, waktu terbit matahari ya tadi sampai sempurna dan naik mataharinya. Makanya tadi waktu matahari terbit itu masih belum boleh. Di sini bahasanya sampai terbitnya tuh di ujung terbitnya sampai ke atas. Wa tartafi'a qadra rumhin, dan tingginya sekadar tombak, naiklah sudah. 2. Yang ketiga, wa idza stawat hatta tazula. Istawat ini artinya adalah sama. Maksudnya apa? Apabila matahari ini berada pas di tengah sampai tergelincir, nah itu kada boleh juga sembahyang. Berarti sebelum zuhur kan apa maknanya? Zuhur itu masuk waktunya apabila matahari ini bergeser ke arah barat. Jadi bayangan kita itu asalnya ada karena pas di tengah. Nah, bilanya pas di tengah itu, matahari pas di tengah, itu kada boleh sembahyang sampai tergeser, artinya masuk waktu zuhur. Nah itu hanya habis waktunya. Jadi masuknya waktu zuhur itu waktu berakhirnya kada boleh tadi. Jadi bilanya pas matahari pas di tengah, kada mesti jam 12 Bang. Karena kita ini zuhur jam 12 lewat seperempat, bisa aja matahari pas di tengahnya itu jam 12 kurang sedikit gitu.
di luar matahari bayang-bayang itu ada, berarti pas di atas kepala kita mataharinya kurang lebihnya itu. Nah ini kada boleh sembahyang. Waktunya sedikitnya bang nih. Kalau imam subuh tadi panjang kan, kalau tengah hari ini sedikit di waktunya. Lalu apalagi yang kada boleh? Wa ba'da salatil asri hatta taghrubu syamsu. Sesudah sembahyang asar sampai tenggelam matahari. Asar kita wah ini jam 3:30 kurang lebih. Nah, tungtung sembahyang asar anggap jam 4 gitu. Kalau macam-macamnya mahdangi. Berarti mulai jam 4 sampai maghrib itu jam 6:15. Jam 4 sampai jam 6:15 kada boleh itu sembahyang di waktu itu. Lalu apalagi wa indal ghurubi hatta yatakamana ghurubuha, dan waktu tinggalan matahari itu juga kada boleh sampai bujuran tinggalan. Makanya maghrib itu masuk apabila matahari itu bujuran tinggalan, matahari tinggalan, itu masuk waktunya. Dari An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul la salata ba'da subhi. Nah ujar Nabi, tidak ada salat, maksudnya kada boleh sembahyang sesudah subuh hatta tartafa syamsu, sampai matahari itu bujuran terbit naik ke atas. Ini bulannya sampai bujuran naik ke atas. Ada yang hanya setengah ada. Wala salata ba'dal asri, dan kada boleh sembahyang sesudah asar sampai hatta taghibu syams, sampai matahari itu bujuran hilang. Ini kita bisa melihat nangka ini mengukurnya bilanya di pantai kelihatan, atau di atas gunung apa namanya nangka ada tahalam kalau kelihatan. Di pantai nyata apa kelihatan, anak memastikan aja kan, memastikan cuma pastikan aja pas di pantai para aja langgar kadang yang melihat itu aja maghrib kada lain, maksudnya supaya tahu ukuran matahari tenggelam kayak apa misalnya. Wal murad bin nafi huna annahyu ay la yusalliyanna ahadun fi hadzal awqat, jadi kada boleh sembahyang. Di riwayat lain dari Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu qala salatu sa'at kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanhana. Jadi jar Uqbah bin Amir ada salatu sa'at, 3 waktu yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu yanhana melarang kami an nusalliya fihinna, sembahyang di waktu tersebut. Wa an naqbura mautana, dan menguburakan jenazah hina tatlu'u syamsu bazighatan hatta tartafi'a wa hina yaqumu qa'imul zahirati hatta tazula wa hina tadhifu syamsu lil ghurubi. Bazighah maksudnya bazighah itu ya sebijian. Jadi terbit matahari, dan ketika matahari terbit sampai bujuran, kan misalnya ini bulatannya saya ini terbitnya masih sedikit, nah ini kada boleh sampai bujuran habis, nah itu hanya. Atau tadi pas di tengah sampai tergeser sedikit ke barat, tenggelam sama, jadi nilainya masih kayak ini, itu masih kada boleh sampai bujuran tenggelam, bujuran terbit sudah habis sebijian atau tenggelam sebijian, itu hanya boleh. Nah ini ada waktu orang imbah subuh sebelum imbah subuh pas terbit matahari, sebelum zuhur, imbah asar, tenggelamnya matahari, ada 5 waktu. Ini kada boleh sembahyang. Kada bolehnya itu sembahyang kayak apa? Nah, kada bolehnya itu adalah sembahyang yang kada sebabnya. Itu yang kada boleh. Yang kada boleh di sini
yang ujar musannif apa ngaranna khamsu awqatin khamsatu awqatin la yusalla fiha, 5 waktu yang kada boleh sembahyang, maksudnya sembahyang yang kada bisi sebab ya bergerak sembahyang bisi sebab. Amma malaha sababun fatusalla fi kullil awqat. Adapun sembahyang yang memiliki sebab naflan au fardhon dalla ala dzalik. Jadi bilanya sembahyangnya ada bisi sebab 5 waktu ini pebilah juga terserah aja boleh aja sembahyang. Nah, itu. Kayak apa gerang maksudnya? Ini diriwayatkan oleh Sayyidina Anas bin Malik an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man nasiya salatan falyusalli idza dzakaraha la kafarata laha illa dzalik wa aqimis salata li dzikri. Jadi ujar Nabi, man nasiya, siapa yang lupa salatan akan sembahyang, kadingatnya sembahyang hari jam 5 kadingatnya sembahyang zuhur itu ya juga kadingat. Fal yusalli idza dzakara, langsungnya sembahyang apabila ingat. Jam 5 rek dari jam ingatan zuhur tadi kadingat sembahyang, zuhur tadi belum sembahyang lagi karena apa macam-macam ada digawe macam-macam, kadingat lagi zuhur jam 5 jadi ingatan. Nah, ini kayak apa? Siapa yang lupa satu sholat fal yusalli idza dzakara, langsung dia sembahyang. Bilanya keingatan ada belum, langsung dia sembahyang idza dzakara. La kafarata laha illa dzalik. Orang yang lupa yang kayak ini bujuran lupa lah, ada dulu ulah dasar pada ingat. Nah, bilanya lupa yang kayak ini, maka inya apabila aja membayar sembahyangnya kada apa-apa, boleh aja, kada ada masalah. Dasar pada ingat. Sama tuh orang guring ya juga, dasar guring, dasar kelimpatan guring karena koyuhan guring jam 10 pagi sekalinya bangun maka jam 4:30 malamnya nak begadang kalau sembilan zuhur kayak apa tuh jam 4:30 tuh langsung jam 9 zuhur kada apa-apa tuh. Dalam riwayat lain dari Ummi Salamah annahu sallallahu alaihi wasallam shalla raka'ataini ba'dal asri, bahwasanya Nabi ini sembahyang 2 rakaat sesudah asar. Nabi sembahyang 2 rakaat imbah asar. Lalu Ummu Salamah ini menakoni fasa'altuhu an dzalik. Nabi kenapa pian sembahyang 2 rakaat imbah asar? Maka ada boleh. Lalu jar Nabi, "Ya binta Abi Umayyah, sa'alti anir raka'ataini ba'dal asri." Kamu bertanya tentang 2 rakaat sudah asar. Wa innahu atani nasun min Abdul Qais fasyaghaluni an raka'atain allataini ba'da dhuhri fahuma hatani. Jadi ujar Nabi, "Ika menakoni aku kalau 2 rakaat tadi." Nah, siang tadi ujar Nabi, siang tadi ada nasun orang-orang dari Bani Abdul Qais datang kepadaku. Fasyaghaluni, datang tuh mungkin betakon, anak konsultasi lawan Nabi biasanya. Karena sahabat Nabi bingung, datangi Nabi betakon. Rasa apa? Betakon Nabi. Nah, jadi waktu itu pas siang beberapa orang datang kepada Nabi. Jadi Nabi sibuk menghadapi orang bebuhan tadi. Jadi kada sempat sembahyang 2 rakaat ba'diyah zuhur. Jadi sini kada sempat sembahyang 2 rakaat ba'diyah zuhur. Makanya Nabi fahuma hatani. Ini pernah lagi aku gawe. Nah, ini kan sembahyangnya ada sebab. Ada sebab. Dan dalil ini juga kalau dipakai gasan mengqadha sembahyang sunat bilanya kada ingat kau aja digawe. Jadi kan 5 waktu ini kada boleh sembahyang.
sembahyang sunat. Bilanya sebenarnya bisi sebab boleh aja. Nah, yang kada boleh, nyata kada boleh itu adalah sembahyang sunat mutlak. Kada boleh. Yang apa ngarannya ini kada ada apa-apa, kada ada sebab apa-apa sembahyang sunat. Itu 5 waktunya kada boleh. Bilanya sembahyang sunat 2 rakaat, kada ada apa-apa, kada ada embel-embelnya. Sembahyang tahajud lain, sembahyang duha lain, dan sembahyang sunat dia, itu ngarannya sembahyang sunat mutlak. Disunahkan kita sembahyang sunat mutlak apabila kata saja. Bilanya malam, sembahyang sunat mutlak malam pahalanya terbanyak daripada siang. Itu yang kada boleh. Tapi bilanya memiliki sebab, itu boleh aja. Sebabnya ini sebab yang terdahulu, sebab ada hanya sunat sembahyang. Misalnya kayak apa? Nah, selain yang hadis Nabi tadi, misalnya kayak sembahyang sunnah wudu. Kita kan sunat sembahyang itu karena wudu. Wudu itu sebabnya ada sebabnya. Karena wudu kita disunahkan sembahyang. Nah, itu sembahyang ada sebab. Apalagi tahiyatul masjid, karena kita masuk ke masjid disunahkan sembahyang. Lalu kita sembahyang. Nah, ini ada sebab. Kada termasuk 5 waktu tadi kada berlaku keharamannya. Termasuk juga mengqadha sembahyang. Misalnya ini kan kada boleh aturannya sembahyang. Misalkan ada orang sembahyang 2 rakaat, ditakoni dulu sembahyang apa pian? Aku mengqadha sembahyang sunat qobliyah subuh. Tadi masbuk, lalu kada sempat sembahyang sunat. Bolehlah, boleh aja. Atau kenapa pian sembahyang 2 rakaat hari semalam, hari Rabu, kada ingat sembahyang subuh, bangun guring jam 7, mandi langsung terus begawe, kada ingat lagi sembahyang subuh. Ini ulun mau qadha sembahyang subuh semalam, hari Selasa hari sembahyang subuh, hari Rabu hari sembahyang subuh. Bolehlah, boleh aja. Jadi yang ada sebabnya terdahulu itu terserah di waktunya digawe bilang. Jadi bilanya ada orang sembahyang di 5 waktu yang dilarang ini, kada awal langsung kita padahkan kada boleh. Takoni dulu sembahyang sunatnya ini apa? Tong, kenapa pian? Sembahyang apa pian? Aku sembahyang sunat gerhana, jadi itu nyata luput sudah. Kenapa? Karena dia gerhana itu harus ada gerhananya. Kada boleh, kada ada gerhana sembahyang. Nah, awal harus sebabnya itu memang harus gerhana. Nah, jadi sebabnya ini memang yang jelas lah, yang jelas. Itu yang membolehkan, itu yang kada boleh. Kalau ini mengqadha bebas aja waktunya, mengqadha sembahyang, membayari sembahyang itu apabila di waktu subuh mengqadha asar kada apa-apa juga. Kenapa pian makani tuntung sembahyang subuh dah, kada boleh sembahyang. Aku mau qadha sembahyang zuhur gitu. Nah, boleh aja kada apa-apa. Terserah aja. Kasulang saling mengqadha subuh di waktu asar kada apa-apa juga. Nah, itu kan ada masalah. Yang jelas kada boleh itu sebutin aja, yaitu sembahyang sunat mutlak di 5 waktu ini. Ini yang kada boleh. Yang lain seberataan itu boleh aja sembahyang. Nah, selanjutnya faslun wa shalatul jamaati sunnatun muakkadatun wa 'alal ma'mumi ajan wiyal ihtimam dunal imam. Insyaallah ini di pertemuan berikutnya. Minta halal minta ridha subhanallahi wa bihamdik asyhadu an la ilaha